Góðan dag og velkomin í Gunnhann Brassar. Gunnlaug Hannesdóttir heiti ég og ég vinn og hanna undir merkinu Gunnhann. Þið finnið mig á Instagram og Facebook undir því nafni. Þannig að það væri svolítið skemmtilegt ef þú myndir kannski vilja fylgja mér þar. Ég er búin með peysuna. Ég veit ég sýndi hana í seinasta þætti en þá átti ég eftir að ganga frá einhverjum endum og svona sem ég gerði núna í vikunni, þannig að nú er hún alveg tilbúin og bara passar svona líka ljómandi vel. Þannig ég held að ég noti þessa svolítið vel og mikið, sérstaklega í sumar og svona. En mér finnst hún alveg koma ágætlega út, þannig ég er ánægð. Ég er búin að vera að hekla peysur, já. Ég held að ég sé með 3 í gangi. Ég hef sýnt þessa áður, ég er að gera svona bláar dúllur sem að ég sauma síðan saman. Ég held ég hafi byrjað á þessu jólinu eða eitthvað, ég man ekki hvenær ég byrjaði á þessu. En ég er hérna er ég búin að vera að sauma saman dúllur. Ég stoppaði núna einhvern tímann fyrir svona mánuði síðan eða eitthvað. Ég fór á prjónaheiting fyrir svolítið löngu síðan og gleymdi heklunálinni þar. Þannig að ég var alveg stopp, ég gat ekki heklað meira og svo keypti ég þá nýja heklunál og svona eftir einhverja vikur. Þannig að ég byrjaði aftur, þegar maður lætur svona líða á milli, þá gleymir maður uppskriftinni. Og eins og þið sjáið hérna, þá er ég bara með svona mynd af því hvernig maður á að hekla þetta. Og þetta er frekar einfalt en samt, sko, ef maður kann þetta ekki, er ekki búin að læra þetta, eða þú veist eins og ég var búin að gleyma þessu, að þá þarf ég alltaf að rýna í þetta, svona til að byrja með. En nú er ég sem sagt búin að læra þetta aftur, þannig að ég get gert þetta án þess að vera að horfa á blaðið alltaf eftir hverja umferð, hvað á ég að gera næst og eitthvað svona. Þannig að nú er ég búin að ákveða að ég ætla ekki að leggja þetta frá mér fyrir en að ég er búin með þessa peysu. Og hér er sem sagt, ég fer með 6 dúllur hérna í ermina. Ég ætla bara að hafa þetta mjög plain, bara beina peysu. Þannig hér er erminn. Ég er búin með sem sagt báðar ermarnar. Ég er búin að sauma þær saman. Já, þegar ég var að sauma þær saman og byrja, að þá fannst mér þetta að vera svolítið erfitt. Af því að dúllurnar eru svona, sjáðu þú veist, það koma svona loftlíki bogar og eitthvað og það er svona erfiðara að láta þetta standast á þegar maður er að sauma þetta, af því að þá vil maður fá þetta svona einhvern veginn. Hérna er sem sagt samskeytin. Ég gerði bara fullt af dúllum og svo var ég að reyna svona að hafa mig í það að fara að sauma þetta saman. Ég hafði byrjað fyrir einhverju síðan að sauma nokkra dúllur saman og mér fannst það að vera svolítið snúið þá. Þannig ég var svona, mér óaði svolítið við að fara að sauma svona margar dúllur saman. En ég ákvað bara, ok, nú bara þarf ég að drífa mig í þessu, af því ég vissi ekkert hvað ég þyrfti margar dúllur í peysuna. Og og ég byrjaði að sauma og þetta varð allt eitthvað skakkt og passaði ekki saman. Og þá fann ég aðferð sem að ég var bara svo ánægð með mig að hafa fattað. Og það er að ég set dúllurnar, festi þær niður hérna á ákveðnum stöðum, sitt hvoru megin við hérna þessar loftlíkjuboga og þá læt ég þetta passa. Þannig að þú veist, ég er búin að binda þetta saman hér og þá get ég sauma þetta bara hérna og böndin sýna hvernig þetta á að fara saman. Og eftir ég gerði þetta, að þá er þetta ekkert mál. Ok, nú get ég sem sagt klárað þessa peysu. Ég var búin að gera ráð fyrir, já ég sagði þetta er kannski nóg hérna utan um mig, ég veit það ekki. Ég veit ekki alveg hversu víða ég vil hafa þessa peysu. Og þannig að ég er svona spá í þetta. Þegar ég var búin að gera þessar 2 ermar, þá bleytti ég, þvoði ég þessa hérna til þess að sjá hvort að yrði einhver stærðarmunur á þessu, hvort þetta myndi eitthvað teygjast mikið og svona, en það er það eiginlega ekki. Þetta er eiginlega engin munur.
Það bara liggur aðeins sléttar en stærðin svo sama. Þannig að þá veit ég það þegar ég að ákveða hvernig bólurinn á að vera að þetta ekkert að víkka eitthvað mikið í þvottinn. Sem ég var eiginlega vonast til að myndi gera, af því þá þyrfti ég að gera færri dúllur. En ég verð bara að vera dugleg og hekla. En svo svo gott að vera með svona lítið verkefni að þetta tekur ekkert mikið pláss, þannig að maður getur gert þetta hvar sem og tekið þetta með sér ef maður er að fara eitthvað og eitthvað svona. Sérstaklega núna því ég er búin að læra hvernig á að gera hverja dúllu aftur. Og já, ég held ég komin langt með þetta, en ég held ég þurfa að gera aðeins fleiri heldur en ég hafði reiknað með. En með því að sitja svolítið við og hekla og sauma svo saman líka þess á milli, að þá held ég að ég verð ekkert svo lengi að klára þetta. Svo ég að spá í svona hvernig ég á að hafa hálsmálið, hvort ég á að hekla eitthvað kanta neðan og neðan á ermarnar og eitthvað svona. Þannig þetta einhverja pælingar hjá mér. Það svona þegar maður ekki að fara eftir uppskrift. Þá gerir maður þetta bara svona eftir hendinni að ákveða hvernig þetta á allt saman að líta út. En það gaman að hekla þessar dúllur og svo leiðist þannig að ég ekkert að pína mig, sem betur fer, enda líka á það ekki að vera. Maður á ekki að vinna handverk og finnast það leiðilegt. Þetta á að vera skemmtilegt og slökun í þessu og svoleiðis. Já, svart sjal, stórt og mikið, og amma mín átti þetta. Amma mín var nú frekar lágvaxin kona og ég bara skil ekki hvernig hún notaði þetta sjal. Þetta var sérst við upphlutinn og þetta svo óbáðslega stórt og mikið. Þetta bara verið bara eins og kápan hennar eða eitthvað. Eins og ég sjáu þetta, já, ég get allavega ekki tekið þetta svona út. Rosalega mikið, þannig að ég fyrir einhverjum árum, örugglega 2-3 árum síðan, að þá tók ég þetta úr skápnum og var svona eitthvað að skoða þetta og sá að það voru svolítið mikið af götum í sjalinu. Mölur hafði komist í þetta og það var ekki alveg nógu gott. Þannig að ég fór að gera við götin og þannig að það sjást, viðgerðin sést. Hérna til dæmis svona smá, svo hérna. En svo að þetta var svona eitthvað stórt og mikið, að þá lagði ég þetta til hliðar. Að ég vissi ekki alveg hvernig ég ætlaði að nota þetta. Og hvernig ég ætti að sveipa þessu mig og eitthvað svoleiðis. En ég tók þetta til núna bara fyrir stuttu og ákvað að halda áfram að gera við götin. Það eru bæði stór og lítil. Hérna sjáum við alveg stærðarnagat eins og það hefur bara líka verið klift eða einhver klift í þetta eða eitthvað, ég veit það ekki. En svo eru svona pínlítið gött líka. Þannig að ég ætla að halda áfram að gera við. Þannig að þetta verður svona litasprengjur hér og þar sjalið. Og ég held að ég ætla ekki að hafa þetta sem sjal. Ég að spá í hvort ég gæti kannski saumað úr þessu kimono eða svona slá eða eitthvað. Ég ætla að finna eitthvað út úr þessu þannig að ég geti notað þetta. Það miklu betra heldur en ef maður hefur þetta bara geymt inn í skáp. Þetta alveg því fínasta ullarefni, þannig að ég held að þetta verði alveg hlýtt. Svona sem eins og nokkuð konar yfirhöfn. Þetta verður svolítið gaman að gera. Mér finnst nefnilega svo gaman að nota liti og mismunandi spor og eitthvað svoleiðis og það akkúrat það sem ég að gera hér. Finna út svona, ok, hvað vil ég gera núna? Hvaða lit ætla ég að hafa? Ætla ég að hafa 1 lit eða 10 liti eða hvað? Þannig að þetta verkefni sem ég ætla svona að grípa í. Svo var ég að finna hjá mér gard
sem ég spann örugglega fyrir þó nokkur síðan. Það sé ekki komin 3 ár, eitthvað svoleiðis, eða 2 ár, ég man það ekki. Ég keypti mér sem sagt rokk þegar Berglind var í Listaháskólanum á lokaárinu sínu, af því að hún ætlaði að fara að spinna kall og þurfti á rokk að halda. Ég átti ekki rokk og það var ekki til rokkur í skólanum, svo skrítið sem það nú er. Þannig að þá fékk ég eiginlega svona afsökun að kaupa mér rokk. Mér langaði alltaf að eiga og þannig ég keypti rokk sem hún gat þá notað í sínu lokaverkefni og ég fór að spinna gagn og úr þá svona endurnýttu. Þannig að ég hafði safnað saman alls konar bútum af endum, garnendum, útsaumsgarnsendum og svona, og þið sjáið að ég spann það, kenndi það saman við íslenska ull og spanna í svona það fína gagn. Og nú er bara spurningin hvað ég ætla að gera úr þessu. Ég tók þetta til daginn, ég var ekki búin að þvoða, þannig ég þvoði það og þurrkaði þannig að það var þetta orðið svona sléttara. Þannig að nú er ég að hugsa hvað á ég að gera. Mér dettur í hug að nota þetta í munstur á peysu og svo er ég líka að spá af hverju nota ég grátt. Þetta er svolítið svona grámuskulegt. Svona sumir litirnir falla inn í þann gráa. En allavega, ég á þetta svona. Þannig að nú ætla ég að finna eitthvað verkefni sem ég get notað þetta gagn í. Ég held að það sé fallar að nota þetta sem munstur eða eitthvað svona áferðar þeng, heldur en að fara að prjóna bara úr þessu eitthvað hlut. Og ég veit ekki hvað það ætti að vera, af því ég á ekkert eitthvað óverulegt magn af þessu. Ég veit nú ekkert hversu margir metrar þetta eru, en þetta er ekkert í eitthvað stórt og mikið. En þetta er allavega tilbúið. Ég get farið að prjóna úr þessu og mér langar líka svo að prófa að prjóna úr þessu garni sem úr garni sem ég hef spunnið. Sjá svona hvernig það er að prjóna það. Prjóna úr því. Jeps. Ég veit að þið sem hafið séð fyrir þætti mína að þið munið kannski eftir þessu, þið hafið séð þetta áður, en ég sem sagt fór fyrir nokkrum árum og á Hvolsvöll og fór að sauma í Njálurefilinn og keypti svo mynd sem sagt til þess að gera. Og ég er alltaf svo stórtæk. Ég er ekkert að kaupa einhverja litla mynd. Heldur fannst mér þessi vera svo falleg eða skemmtileg. 4 kærlingar kjafta frá og ég byrjaði alveg með þvílíkum krafti að sauma allar útlínur. Og eins og ég sjá þá var þetta ekkert einhver lítil mynd, það var verið að selja svona litla myndir. Nei, Guðlaug keypti stærstu myndina. Þannig að ég er búin að sauma allar útlínur og svo er ég búin að gera eitthvað af refilsaum Svo eiginlega stoppaði ég. Mér fannst ég ekki gera refilsauminn nógu vel af því ég á eftir, það er alveg heilmikið sem þarf að sauma af refilsaum. Það þarf að fylla upp í þetta allt Og ég var ekki ánægð, þannig að ég fór í pínu fílu og lagði þetta frá mér og hef ekkert gert neitt síðan. Hef allt svona á og til tekið þetta upp og hugsa, jæja, hvernig var nú að fara að klára þetta, en ekki netti. En ég held ég verði að fara að drífa í þessu. Og fyrst þegar ég var að byrja með YouTube-rásina mína, að þá setti ég á mig svona alls konar áskoranir. Já, nú ætla ég að gera þetta, áskorun dagsins er að klára þetta fyrir næsta þátt og eitthvað slíðis. Svo hætti ég því, en ég er að hugsa að setja mig áskorun að klára þetta í sumar. Þetta á ekki vera svo lengi gert ef ég bara sest niður við þetta. Og ég held nefnilega að það sem stoppaði mig
að það var að ég var ekki nógu ánægð með sko hvernig lá í sömnum. Ég var einhvern veginn svona óörugg hvernig ég ætti að láta þetta liggja. Þannig að þá datt mér í hug bara núna áðan því ég var að taka saman dótið sem ég ætlaði að tala um. Datt mér í hug að nota bara blýant. Vera með þetta bara svona fyrir fram að mig og hugsa já það liggur svona hjá þessari kettlingu, svo liggur svona hjá þessari og teikna bara svona aðeins nokkra línur. Já, blýant sem að hverfur í vatni. Þannig að ég held að það sé ekki vitlaust. Og þá verður þetta svona hjálparlínur og þá bara get ég haldið áfram. Því það er náttúrulega bara synd að eiga svona fína mynd og bara onni í einhverjum plastvasa. Það gengur ekki. Og ég þarf líka að fara að setja hérna upp á veggi. Þannig að þetta verður verkefni í sumar. Ásamt ýmsu öðru. En það er voða gott að hafa svona nokkur verkefni í gangi og geta svona breytt til. Sumt er hægt að gera yfir sjónvarpinu, sumt er bara þegar maður situr í rólegheitum og er kannski að hlusta á sögu eða podcast eða eitthvað og getur svona slakað á en þarf kannski aðeins að hugsa meira svona hvað maður er að gera. En já, og svo er þetta líka bara gott fyrir hendurnar að vera að gera alls konar, ekki bara alltaf sitja og hekla eða sitja og brjóna. Þannig að það er bara fínt að hafa svona ýmisverkefni sem ég er eiginlega oftast með. En ég er svolítið gjarn að það að taka kannski eitthvað eitt og svo bara held ég áfram þangað til að það er búið. Og svo kannski verði ég aum í höndunum. Ég er búin að sitja lengi við. En ég held að þetta sé bara nokkuð góð lending að vera með þessi verkefni í gangi. Plús það að ég er náttúrulega alltaf að gera einhverja prufur og svona sýnishorn fyrir námskeið sem ég er að halda. Ég er búin að vera að halda útsemsnámskeið og ætla að halda því áfram, þannig ég er að prófa svona ýmis spor og eitthvað sem að ég ætla þá að hafa svona sem sýnishorn, svona að bæta við það sem ég á þegar og undirbúa svo líka í sumar fleiri námskeið sem ég ætla að bjóða upp á næsta vetur. Ég veit ekki hvort það er, hvort að fólk vill koma á námskeið að sumri til. Það getur vel verið í prófið. Ég ætla bara að sjá til. En allavega sumarið er svolítið opið hjá mér og ég er búin að taka ákvörðun að ég er búin að fá launalaust leyfi niður í skóla næsta vetur. Þannig að ég ætla að vera hérna í vinnustofunni og vinna, halda námskeið og vera að gera svona ýmislegt sem ég ætla að selja. Þannig að ég er eiginlega svona að fara að lifa drauminn minn. Mér eru alltaf langa, eða ekki alltaf, mér eru svo lengi langa til þess að gera þetta. Að hafa tíma og þrek og orku til þess að vinna í því sem að ég er svona að hugðarefnum mínum. Og þá get ég líka farið að vinna eitthvað úr þeir sem er hérna í skápunum, í skúfunum og svona. Að þegar ég á alveg ýmislegt dót og hef ekki haft bara tækifæri til að vinna úr. Þannig að ég hugsa mig gott til glóðarinnar fyrir næsta vetur. Að þetta verður bara, vinnustofan hér verður bara mitt annað heimili, eða það er að segja, ég mæti hérna bara á morgnana og vinn. Það verður gaman. Hlakka ótrúlega til. Og ég er líka með fullt af hugmyndum af námskeiðum. Mér finnst það bara svo gaman að kenna og mér finnst svo gaman að fá fullorðið fólk til mín og sýna þeim og kenna þeim það sem að svona ýmsar aðferðir. Þannig að það er svo margt og mikið sem að mér langar að hafa að bjóða upp á. Þannig að það kemur í ljós með haustinu eða bara í ágúst. Þannig að kannski sé ég þig á námskeiði hjá mér.
Það væri gaman. Talandi um námskeið, þá ætla ég að vera á prjónagleðin á Blönduósi núna, hvað ekki, 9. til 12. júní. Ég held að það sé dagsetningin. Og verð með námskeið þar í sauma út í prjónaskap, sem heitir, það heitir saumað út í prjón. Og þar kenni ég ýmiss konar útsaum sem hægt að nota í prjón. Og ég líka, og það hægt að nota þetta í prjón, það líka hægt að nota þetta bara, þú veist, í allt. Þú getur skreytt fötin þín þó að þetta séu skyrtur eða hvað sem er. Og ég líka með svona efni sem að hverfur í vatni, kallaði hverfiefni. Svona lítur sem sagt hverfiefnið út. Það eins svona svipað svo flísilín eða eitthvað svoleiðis. En það auðvelt að teikna á þetta og sauma svo út í þetta, eða sem sagt þetta fast á flíkinni. Og svo leggur maður þetta í bleyti og þá hverfur þetta. Þannig að það svolítið sniðug aðferð að nota. Og ég verð með þetta þarna á prjónagleðinni. En ég ætla að segja þetta gott í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáumst í næstu viku.